Herkese merhaba. Karşımda Honor Magic Pad 4 var ve bu cihazda uygulama tercihlerini nasıl sıfırlayacağınızı sizinle paylaşmak istiyorum. Öyleyse başlayalım, ayarları açarak başlayalım ve burada sol bölümde aşağı kaydırıp uygulamaları bulmamız gerekiyor. Sonra en üstte bulunan uygulamaları yönet seçeneğine dokunalım ve sağ üst köşedeki 3 nokta simgesine tıklayalım. Burada en altta aradığımız seçeneği buluyoruz. Uygulama tercihlerini sıfırla. Cihazımız burada bize neler yapılacağını bildirecek. Bunlar arasında devre dışı bırakılan uygulama bildirimleri ve uygulamalar için arka plan veri kısıtlamaları da var. Ayrıca endişelenmeyin, hiçbir uygulama verinizi kaybetmeyeceksiniz. Sadece sıfırlaya dokunun ve aslında hepsi bu kadar. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basmayı ve beğenmeyi unutmayın.